Āṭānāṭiyaparitto. Appasandehi nāthassa sāsane sādhu saṃvate, amanussehi caṇḍehi tarāgehi sakārehi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Nāthassa ဗြဟ္မနတ်လူ သုံးပုံစုကို ကြည်ဖြူကိုးစား ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ သာဓုသမ္ပတေ လောကဓာတ်လုံး အမြတ်ဆုံးဟု မှတ်သုံးပညတ် သမုတ်အပ်သော သာသနေ 5000 ဝေဆာ အရှေ့ကြောင့် ဒေသနာ သမ္မသာသနာတော်မြတ်၌ appasandehi အာသမဖြစ် သရညီ၍ မနှစ်မလို မကြည်ညိုကြကုန်သော caṇḍehi ကရုဏာ လျောကြ မျက်ကောတာဖြင့် ဒေါသလွှမ်းပြီး ကြမ်းတမ်းသောသဘောရှိကြကုန်သော သရနေ့ရောညဉ့်ပါ မသင့်ရာကို ချဉ်စားမလပ် ခါမပြတ်ဘဲ kibbisakāribhi ဒေါသမချုပ် ကောဓရုပ်ဖြင့် ရန်တုံမိကြ ကြမ်းကြုတ်သောအမှုကိုလည်း ပြုတတ်ကြကုန်သော amanussehi ဖုတ်သရဲ လက်နက်စွဲ၍ ယှဉ်တွဲကူးသံ ဘီလူးကြမ်းတို့သည် satasānaṃ parisānaṃ ဗုဒ္ဓမြတ်စွာသာသနာ၌ သရရိုးမှ လေးမျိုးသော ပရိသတ်တို့ကို ahiṃsāya ca မချဉ်မတွဲ ရှောင်ကွင်းလွှဲ၍ မညှဉ်းဆဲစေခြင်းငှာ၎င်း၊ guttiyā ca သစ္စာမဖောက် မေတ္တာရောက်၍ စောင့်ရှောက်ကြစေခြင်းငှာ၎င်း၊ mahāvīro မုထုံး 200 လူသုံးဝ၌ နှုတ်စမပြေ လုံ့လကြည့်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် yaṃ parittaṃ တတိုင်းပမာ ရန်တိုင်းကာ၍ မြတ်စွာလုံလောက် စောင့်ရှောက်ဖြစ်သော အကျဉ်း āṭānāṭiya သုတ်ပရိတ်တော်ကို deseti ကရုဏာရှည်ထားရာဟု လာသာသို့ သနာကြည်ဖြူဟောတော်မူလေပြီ။ Taṃ parittaṃ ဘီလူးရုပ်ပျက် ဖုတ်သဘက်တို့ကို ဆုတ်ထွက်စေတတ် ထို āṭānāṭiya သုတ်ပရိတ်တော်မြတ်ကို ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် bhaṇāma လေးပေါ်ညှိတင်း ထမယွင်းအောင် ပေါင်းသင်းညီညာ ရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့။ Vibhajitassa namatthu cakkhumantassa sirīmato, likhitābhijānamatthu sabbabhūtānukampino, vessabhuttassa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ, ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesādesehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattā lakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munipuṅgavā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dibbā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgamaitthikā, tepi amhe anurakkhantu, ārogena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu, ārogena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu, ārogena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu, ārogena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ.